so Afrika-Dzonga kumbe mfumo lowu a wu ri kona for the past 30 years wu huwe ngopfu hi matimba a wu sayinangi swilo swa kahle and a wu cincangi nchumu so loko va ta nghena vovala va DA loko ri ecology yaleyo swi nga ha endleka tidili leti hambi loko vo lasta loko se ku ya swi cinca hi heta 20 years ha lwela ku cinca swona so mina a ni vona ku ri hayi a swi ri kahle va tihlanganela va ri vantima hi xivona va onha ku ya mahlweni than ku ri hi ya onha west hi vumundzuku bya tiko ku ngcono se vantima va na lunghelo ro onha vumundzuku bya tiko a va na lunghelo ro onha vumundzuku bya tiko leswi mi nga swi vekisa swona mitwalo nga ri miri vantima hi va right ku onha ni mi tlhe mi vula mikwava emahlweni va onha hi ku ve le ku onheni botpet a va tikombi va ri ku dyondzeni ka nchumu ka swiyimo leswi va nga ka swona se loko ku ri ku ve le ku onheni hikokwalaho ka yini hi fanele hi huwa hi vumundzuku bya hina na vana va hina na vatukulu va hina hi mhaka that's why ni vula ku swona botpet i ku hi ku vanhu lava nga khoma switulu leswiwani a ve le ku dyondzeni ka nchumu ende va ha swi khomini so swa antswa va onhisa sweswiwani va yiva kunene sweswi va yivaka mara va kha va nga endli ntwanano na matiko laman'wana leswi nga ta hisiya se hi ri vukhumbini bya mampela ku fana na ntwanano wa yini wu nga hisa kumbe khumbini Orania yi sungule njhani ku va na mahemu yo ve Cape Town na yona va swi lava ku ri yi tiyimela hi ku pfuka ku nga zi ku twalanyana a ni tivi ku ri xitori lexi kambe sweswo swi nghena kwihi ka mfumo wa nhlengelo ka mfumo wa nhlengelo layani botpet ku ya va na mitwanano na matiko man'wana mitwanano na mimfumo ku ri ku endliwa ku ya sayiwa mara mfumo wa nhlengelo kasi wu vula yini kasi nhlengelo va hlengela na matiko man'wana kumbe va hlengela na valava va kwala tikweni ri va ri va kwala tikweni ri so loko ku ve va hlengele na mina ni nga swi laveki leswiya a ni swi ta vula ku ha fanele hi twanana ku hi swihi leswi hi swi lavaka hi swihi leswi hi nga swi laveki that's why botpet leswiya swo hi nga twanana hi tipolisi kumbe ta hi nge yi khanseli yini hi nge swi khanseli mara tidili leti yaku mahlweni lo munhu se hi nga ta fika hi n'wi nyika ku hayi kumbe wena u minister ya swiyini a ya sayina swilo leswi nga ta tlhela se swi hisiya hi ri vukhombeni botpet kambe ma swi twisisa ku loko ministara a za va koho a hi president a hi yena nga na rito ro hetelela a hi ministara yi famba ku ya sayina swilo ku nga ri na president kumbe ku nga ri na mpfumelelo wa president swa tiko leri Afrika-Dzonga ku fika sweswi handle ka loko ku ri ku swa cinca president phela da swa yi ri na vatsundzuxi ende nkarhi wun'wani va ku yi tekete decision ta wrong swi ya hi ku yona yi tiva yini se loko i nga tivi nchumu u ya kaneta yini ka xilo lexi u nga xi tiveki vo te fika va ku byela ku a hi hleketa ku ri hi endla xilo xa sona so ende xi nga hi vuyerisi ivi u swi bela mavoko mbuyangwana hi ku a wu na vutivi ivi u sayina loko u ya ku phapha hi fambini ya kumbexani swi nga va swo vula ku ka mina na n'wina ku na un'wana a nga swi twisiseki ku mfumo wa nhlengelo wu tirhisa ku yini kambe yala a nga swi twisiseki i ta fanele a ya endla vulavisisi ke antswa a kota ku twisisa ku va kha ku tirhisiwa ku yini kambe hambiswiritano khensile tlhelo ra n'wina enkombo to mina 0860002543 nongona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM kambe sweswi hi sungule ni twa ku mahungu ya wara yen'we ya ta va yimise ku yini banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula abati twa ku hi vona ku decision let's hope abafana ximanga sweswi aba swi tivi va ta dya masi kumbe va ta dya nyama the option is there the political party yimini they are clear abafana ximanga ku va ta dya yini ximanga ku va ta dya masi kumbe va ta dya nyama hinkwaswo le tafuleni ta mina hinkwaswo fresh food loko vaakatiko va South Africa loko va votile hey hi dilinyana arrogant leti kesismena mko never trade with the cat very chile ku tifilini ximanga a xi swi tivi ku xi ta kuma masi kumbe xi nga dya nyama
rhangana na leti nga emihleketweni ya wena hintshwa. Afrika wa vulavula. ilanga komisa ro Munghana Lonene FM makume na rumbirhi timinete ntsena ku bela wara ya 12 na ngona ku Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM a hi ku tumekisa ro me ku timhaka itingani kambe ke hi lava ku bula na ba Rand Water va ri ku na ku lunghisa ko karhi loko va lava ku endla leswaku ku nga vi na ku kavanyeteka ka mphakelo wa mati kambe ke loko va kha va lunghisa ka masiku manharhu inkombo wa masiku lawa ku ta kha ku endleka yini la ku twa loko hi bula na Makinosi Maruwe kusuka eka Rand Water hi ndlela leyi hi nga ta va kha hi bula na vona nhlekani lowu i ta twa ku va ri yini vona loko xiyimo xi te tani kusuka le eka Rand Water na mi nga hanya khale a swi ri koho sweswi vhele va ku sweswiwani ku le ku lunghisiweni swi nga leswi va nge le ku lunghiseni ku ta hetelela ku va na nkavanyeto wa mphakelo wa mati ni vula ku a swi ri koho un'we mi nga hanya khale ku swi heta nkarhi wo leha hi ndlela yaleyo a ni tivi hambi swi ri tani ta va kha hi bula na vona sweswinyana hi twa ku va ri yini va Rand Water hi ndlela yoleyo se va yime ku lunga ku la ku ta va ta bula na hina ni teri lava hi bulaka na vona i sesi Makinosi Maruwe kusuka aka Rand Water hi yo nkarhi hi ku La a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. sweswo mingisero Munghana Lonene FM hi amukeleni va Rand Water hi twa ku va ri yini sesi Makinosi nhlekani mi amukeleni ka Munghana Lonene FM. Good afternoon. Good afternoon, Patrick, and good afternoon to your listeners. How are you today? I'm very good, busy but good. I'm going to play Lotto today, and the number 37, I'm going to put it on my sleeve. Probably it might bring some fortune. You know what? No, it's not even that, hey? It's not even that, but let's talk about it. Now, let's start there. 37, we told you going to be doing maintenance. You will need 37 days. What exactly is happening here? All right. So, yes, we are undertaking extensive, so it's a big project, maintenance of our infrastructure. We're starting on the 22nd of June up until the 29th of July. But Patrick, I need to maybe put this one so that we don't panic. Yes. It does not mean people will not have water from the 22nd of June up until the 29th of July. What it means is that that's when the project starts and that's when it ends. But we are moving from one area to the other. So today it will be Johannesburg, the other day it will be Ekurhuleni, it will be Mogale. So we are moving from area to area. So, and we'll still be pumping, but obviously the pumping will be reduced, but there will still be water. Now, when you say you're starting on the 22nd, what will be happening? What exactly are you doing as Rand Water? All right. We are conducting what we call proactive maintenance. So there is nothing broken. We are just maintaining our infrastructure as we normally do. So if you know that if you use machinery, you need to service your machinery. For example, if you have a car, you take your car for service. It does not mean your car is not working. You're taking it for service. You are being inconvenienced for a day, but your car comes back, it's working. So what we're doing now is we are changing meters there and there. We are changing valves. We are servicing our pipelines. That's what we're doing. Oh, okay. So this project is going to need 37 days. Yes, because remember we are in 4 provinces as Rand Water. We are in Gauteng. We service some parts of Mpumalanga, Free State, and the parts of Northwest. So we are going area by area, and there are so many municipalities that we are servicing. For example, we have Johannesburg, we have Ekurhuleni, Mogale City, Merafong, Rand West, Madibeng, Rustenburg, Royal Bafokeng, and other mining industries. So it tells you that it's a big job that we need to be doing. So we're taking it step by step. We are also in Mpumalanga, your Governberg municipality, Victor Khanye. So it's a big job that we are doing, but we're going area by area. It's not a once-off where people don't have water throughout. We're just going municipality by municipality. Oh, so it's not. It won't be like the issue that happened earlier on this year, or shall I say late last year, wherein people ended up not having water for a very long time, or you even went to a situation wherein there were a protracted low pressure
or of water in the area. It won't be like that. It's just that today maybe you are in the city of Johannesburg, so the supply might be affected. Tomorrow you are. Yeah. That's So, correct. so you are Also, servicing just the to whole explain- system of rainwater. Yeah, maybe you may explain, Makinos. Yeah. Just to also explain what happened last year. Last year, we also had a maintenance project. I think it was for about 40 hours. We completed on time as we promised, but we had power failures, so the system took longer to recover. Hence, there was a struggle. We have had a engagement with municipalities and our power suppliers, so we are all on board to ensure that we finish on time and people do have water. So, what would be your advice for people as and when they plan for their day-to-day usage of water, particularly within the time frame? Yeah, I would say one, people should not panic because, as I'm indicating, it's not at a go. For example, on the 22nd, when we start in June, we are going to Mogale City. It's a small area that we're working on at Mogale City. It's only 1 meter in Mogale City. So not every part of Mogale City will be impacted. So Ekurhuleni won't be impacted. Johannesburg will not be impacted. So people should not panic and start stockpiling water in buckets and bottles, because now it means the reservoirs will run empty. Don't panic. Look at the social media platforms of your municipality to check what's happening, where they are, but there will still be water. If there are challenges, municipalities will come in. They do have plans in place. And why is it you're saying we shouldn't panic and people shouldn't as well? But the problem is, it's news headlines. So why is it news headlines that rainwater is maintaining its system? It's us amplifying our communication. It's us communicating that this is what we're doing. Because remember, people have been complaining that it's all infrastructure. Rainwater is not looking after its infrastructure. Now we are communicating because we've been doing this, but we are not really communicating because it's part of our annual plan. Yes. So now we are communicating. We're saying, now look, this is what we're doing. You've been complaining that you hardly see us maintaining. Now we are communicating that it's really happening. This is what we're doing. And from time to time in this very program that we are airing now, we would get adverts from you as Rainwater talking about people who are encroaching your system. How is the situation so far? You know what? The people are still encroaching our infrastructure. Most especially in informal settlements. I mean, we know that accommodation is a problem in this country, but we are encouraging people that when they see the poles that are highlighted, I mean, the areas are marked where you know that there are pipelines, rainwater pipelines. So you're saying it's dangerous. Do not form any structure around those areas. They are marked. They are visible. When you have your settlement, it should not be around that area, because can you imagine, our pipelines are huge. You can stand up straight inside our pipelines and still have your hands out. That's how big our pipelines is. So imagine if there was a problem with the pipeline, if it burst and somebody is sitting on top of that structure. Now, as we conclude, Sesi Makinos, I understand you're servicing people. In summer, we'll be hearing you talking about advising people to use water sparingly because your system is overloaded. And how are you looking now? It's winter. I'm sure everything is fine, isn't it? No, everything is fine. Remember, winter, that's why we are maintaining around this time. It's a low season for us in terms of the demand. Hence, we are working during this time because we know that the demand is low. We are preparing for high season in terms of the demand. We know that spring, summer, the demand is quite high. So we want to be ready by then. Says Makinos, thank you very much for your time. I really appreciate it. Maybe before the exact day, we'll come back to you so that you can still remind people, particularly the Mogale City residents, that you are indeed starting. Otherwise, thank you very much for your time. Thank you very much. Inkom. So mingsaram ganalona FM laba ibulana bona sisi Makinosi Maruwe kusuka ka Rainwater laba ikai ibulana bona ga lang tekat makata ko bari ba laba ko tirana nat makata
switirhisiwa swa voho leswi swi phakelaka mati ka tindhawu to hambanahambana ta Mpumalanga, swiphemu swin'wana swa Bokone Bophirima, North West, Gauteng, na le Free State. Va nge ri project leyi ta teka kwalomu ya ka 27 wa masiku ku sukisela hi siku ra 22 ra n'hweti ya Khotavuxika ku ya fika kwele ka siku ra 29 ra n'hweti leya Mawuwani. Va nge ri sweswo hinkwaswo swi ta va swi kha swi endla leswaku va kota ku lulamisa vukorhokeri bya vona leswaku va ya mahlweni no mphakela no mukorhokelela mati ku ya no mukorhokelela ku ya hi laha mi va ku mi langutele vukorhokeri bya vona ha koho. Tlhandla kambirhi va kombisa timhaka ta ku nga zi ku va na ku na hayani ya lomba diromu ka va swimanimani ni ta kota ku hi ku to va xiphemunyana ku fana na le Mogale City va nga nyika xikombiso hi koho ku vateri va ta tirha ntsene kwalomu eka mitara ya ndhawu mitara ku fika la ko tani ka se xiphemu lexi tirhiwaku xo ringana na ku fika la xisutini mitara kusuka hansi se ma vona ku xindhawani xintsanana leri vulaku tindhawu leti nga heta ti khumbeka laha va Mogale City ti nga tala ku va tintsongo. Va kombisa sweswo loko va suka kona va famba va ya eka tindhawu to fana na le Ekurhuleni va ya Gauteng sweswo tindhawu hinkwato teti va korhokelaka vaaki koho kumbe va nga na vukorhokeri bya vaaki koho tanihi Rand Water. Kasi yin'wana mhaka leyi va nga vulavula hi yona ya liya yi tshamaka kha yi navetisiwa na kwala ka nongonoko wa Afrika wa vulavula ni va vutisini ku se mi endla yini swiyimo xi njhani ku fika sweswi va ku ka ha ri na ku va vaaki va ya va aka mikhukhu va ringeta ku kuma ko tumbeta nhloko ka tindhawu leti va kumeka ku ri na tiphayiphi ta voho. Va nge swi na khombo swinene ku va mi endla tani loko phayiphi liya leyi nga anama leriya ra ku munhu a nga nghena a yima a tlhayimisa mavoko a nga vonaki loko yi kha yi famba hi mati ivi yi buluka yi nga raha byetlelo bya wena bya kule ngopfu. Se va nge ri a swi ta va swi ri kahle ku loko mi teka xiboho xa muxaka wolowo mi languta tikhonkele leti va ti vekile ku xana xiyimo xi njhani loko swiyimo swi te tani. Hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM leswi va Rand Water a va vulavula hi swoho loko kha ku langutiwa ka timhaka ta ku kavanyeteka ka mphakelo wa vukorhokeri hi ndlela yaleyo. Veri siku 22 June ku nga siku ra 22 Khotavuxika ku ya kwele ka siku ra 29 Mawuwani. Hi yo mhaka loko va la ya hlayela veri 27 wa masiku. Hi sweswo mhaka leswi a hi ku vitanela swoho loko hi ku la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Loko a vulavula hi timhaka ta ku loko a vulavula hi timhaka ta ku lavela vativi ku na ntungu lowu ku ya hi khale ka mutshamaxitulu wa SAMA Dokodela Angelique Coetzee lava hi pfa ku hi vulavula na vo kwala ka nongonoko lowu va nge ri murhi wa nsawutiso ka timhaka ta mavabyi lama ma vulavuriwaka koho laha Afrika-Dzonga. Mavabyi ya koho ya thiwe monkeypox van'wana va ku mpox. Kahle mavabyi ya njhani? Hey mativa misava leyi matsundzuka hi tshame hi kaya hi timhaka ta COVID-19 ku sukisela kwele ka lembe ra 2020 kaya swi yima tsi hi mhaka ya ri nyamanyama hi mhaka ya ri nyamanyama ma vo mhaka kona. Se i swin'wana swa leswi swi hetelela swi hlupha leswi. Se mavabyi lama ma ti mpox wona ma nga va ma vangiwa hi yini? Twana hungu leri ha ku nghenaka va nhlangano vaxi wa Afrika-Dzonga ve le ku vikeni ku khoto ya timhaka ta nhlawulo yi bakanyela tlhelo xikombelo xa tatana Javulani Khumalo xa ku hayi ni vuyiseleni ka vandla ra mina leswaku ri ku ringeta ku lata kombisa ku khale ka president a hi vona murhangeri wa MK no hayi ku ri ku tikeni kasi va DA vona a KZN veri va ta tirha hi matimba ku tiyisisa na ku vona leswaku a va nghenisi MK eka timhaka ta va ta papalata ku tirha na MK
EFF loko swi ta ka timhaka ta minjhekanjhekisano ya mfumo wa nhlengelo ya ku ta tika ni chava ku vona ku ta xifundza xa KZN xi ta fambafamba njhani hi ku xo xi tikomba ku ngeti xi nga va xi ri na mintlhontlho yo karhi leyi xi nga langutanaka na yona kambe van'wana va ri ku nge vi na mintlhontlho swi to khuluka swi to khuluka swilo n'wemiriyini 0860002543 nongona ka Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM ni ta ka tatana Foster Mohale hi twa ku kahle mpox yini andaka leswi la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona impela a hina hi dlambadlambi a hi endli swona hina hi rhamba lava va nga na vutihlamuleri bya ku vulavula hi swona va vulavula hi swona kusuka ka hofisi ya holobye wa rihanyo eAfrika-Dzonga holobye Joe Phahla hi amukela tatana Foster Mohale hi bula na yena la hi twa ku kahle monkeypox yini kahle ku loku ndekeni misava yo va kusuhi no hela nje kwala Mohale indleka inhlekani bootpet lava u teka nkarhi lowu ni xo ta vangiseri va Munghana Lonene also lava ku correcta swin'wanyana switsongo WHO va kumberile ku ri i nga hi vitani vuvabyi lebuwani monkeypox anymore because yi na stigma so va ri the new name ita va mpox kufana na COVID-19 ava nga te nga yi vitani ku yini kambe i corona coronavirus okay ai mpox le kwenda kai mpox leyiwani a yi fama so far na vanhu va 5 va khome mpox unfortunately the fifth one a lova tolweni in Gauteng Tembisa Hospital so it's now 5 cases but that's why lava ku teka nkarhi all va yingisa va Munghana Lonene and vanhu va Afrika-Dzonga hinkwavo I taking all the precautionary measures if una some uncommon unusual symptoms of so rashi yo kulukumba ye tlhontlhonya ngopfu ye vava ngopfu u nga teki nkarhi wo teketa or no wena u khome just maybe u just something u nga xi laveki maybe just a side effect famba ya clinic famba xibedhlele va yo u langutisa va u diagnose va ta ku byela ro if u khome yona mpox at least va ta ku nyika the right treatment. Okay sweswi vanhu vulavula hi vanhu va ntlhanu wun'we vo hunde amisaveni ku nga va na ku chava ka ku kumbexani se hi nga va ka hi ya kwele ka tlhelela ka timhaka leti nga humi okay sweswi vanhu vulavula hi vanhu va ntlhanu wun'we vo hunde amisaveni ku nga va na ku chava ka ku kumbexani se hi nga va ka hi ya kwele ka tlhelela ka timhaka leti nga humelela hi COVID-19 mirhi yini ka rixaka kumbe a hi sunguleni la vuvabyi lebyiwani byo sungula ku va kona misaveni kumbe khale byi ri koho byo vuyavuya khale byi ri kona mara la Afrika-Dzonga a vi tolovelangi ngopfu normally ta kumeka tindhawu ta ku fana na vo Central Africa na vo DRC and other areas and other continents la vo Europe na vo Asia so la Afrika-Dzonga a vi tolovelangi ngopfu so that's why na ya tlamala because all these people va khome vuvabyi va ri a zange va travela va ya to all these tindhawu fa na fana na vo DRC and Asia so then swi vula ku ri maybe un'wana travel to these areas a khoma vuvabyi lebyiwani but there were no symptoms that time so loko a fika la Afrika-Dzonga then a va na ti-symptoms they have complications a nga yi clinic a kuma treatment over diagnosis so that's why it says vula i local transmission because a zange i kume the source of this vuvabyi lebyiwani lebya COVID-19 ami ku byi langutana vanhu lava nga khombyeni i vanhu lava va nga na ami swi vitana yini ti-underlying conditions la ka sweswiwani vuvabyi lebyiwani swi nga endleka byi ni khoma byi hundza ni nga swi vonangi kumbe njhani no indeed so that's why ku vona ka ri na ti-rash u nga yi twisisi kahle ti tonya ngopfu
u nga teki nkarhi famba u ye etliliniki wa xibedhlele va ta ku va ta endla ti-test va ta ku byela ti-results. If u khome byona then va ta ku nyika treatment. If u khome flu or any other rash then va ta ku nyika the right treatment. Of course all these 5 patients hinkwavo they got the underlying conditions are HIV. That's why if you have HIV, you have diabetes, you have sugar, take a treatment so that your immune system is strong against other diseases. Because if you take a treatment, it means your immune system never weak. Any other disease, not flu, mere ku sivela switsula ku tshungula ni sivela njhani loko ni ri munhu ntitani ni papalata njhani ku ni nga tikumi ni ri khombyeni byi tlulela njhani vuvabyi bya mpox? In terms of prevention, since we encourage if utiva munhu un'wana maybe a teste positive or another suspected symptoms fa yona vuvabyi lebyiya leri u nga teki try to encourage that person aye clinic ayo tester. If you test positive, I'm encouraging ingamu discriminate to avoid stigma, because bangwane abalab ku ya clinic because imaka ya stigma. So I supporting banu by if I test positive so that bakuma treatment, and the more bakuma treatment is the more banga spread one to the entire community. Na mi twa kama vulavula hi swikombiso ti-symptoms a hi ti languteni hi ku kongoma mogale hi tihi ti-symptoms? Ti-symptoms ta vuvabyi lebyiya bya mpox tin'wana a ti hambani ngopfu na ti-symptoms ta vuvabyi vun'wana. So that's why but the most important symptom i yona rash ya ku famba ya swiso swikulukumba so thohlanya ngopfu ta ku vava u fana na chicken pox. Chicken pox i swiso switsongo ngopfu, but this one so swikulukumba ngopfu swa ku fana na maphone, so swi vava ngopfu. So but tin'wana ti-symptoms fana na ti-headache na fever, ta twa ku vava, ti-body pains. That's why ni ri tin'wana ti-symptoms a ti hambani ngopfu na ti-symptoms ta mavabyi an'wana fana na flu and so forth. So that's why ni ri if munhu a kume ti-symptoms letiwani a nga ti diagnose yena a ye clinic va ta mu diagnose va ta ku byela no u khome vuvabyi lebyiwani, because with our eyes i nge byeli i nge swi tivi ri khome vuvabyi lebyiwani. So that's why ni ri nga yi pharmacy no na ni khome so I can get treatment on my own. So get diagnosis from health professionals va ta ku nyika the right treatment. Right treatment hiyo ya kahle, kambe ke xivutiso i ku n'wina as ndzawulo mi ringanele ku fika kwihi ku lwisana na xiphiqo lexi? Yeah, if I'm na different organization tirhisa na different radio station na fana na Munghana Lonene na sweswi, and we hope na next time ita continue ni nyika nkarhi so that it don't have vanhu va hina how to prevent, how to know the symptoms and how to protect van'wana i nga va discriminate. So ni tirhisa ti-platform ta ku hambanahambana na ti-Facebook, as we know that masiku lawa there are a lot of misinformation and fake news at the Facebook. So it is on Facebook to correct and to communicate the right message so that when we have the right message so that they can be protected and nkarhi. No, leswi a ni vutisa swona a ku ri ku tanihi ndzawulo mina switirhisiwa leswi mi nga kota ku lwisana na vuvabyi lebyiwani ku fana na leswi loko ha sungula hi COVID-19 a ku ri na xiphiqo xa ku he ku hava yini ku xota yini ku laveka yini sweswo? Oh yeah, no, yeah, so because what you about Abitolo Bangango for Africa, so that's why we didn't have a treatment, because otherwise we have treatment totala, whatever. No, you hardly have this disease. Otherwise, it's a wasteful expenditure. But when there's an emergency situation like Afanana, we're able to get treatment urgently. That's why we managed to get the treatment for these 5 cases. Now, since we are stocking a bulk treatment from World Health Organization, not vaccine. So we are procuring, we are buying a vaccine to prevent what we want, but only for those who are at higher risk, and not treatment, so that those who are infected, but of my treatment immediately. So, of course, we didn't have it before because there was no need, because we hardly had this disease. We only heard about this disease in other countries. But since it shall be a treatment, so that if the case start out, at least will manage to treat everybody.
no Mohale ha khensa swinene handle ka sweswo loko mi kha mi languta loko hi kha hi hetisela Bot Foster tanihi ndzawulo swi le ku fambeni njhani nguva leyi ya mikhuhlwani leyiwani mi vona yini a mi voni mikhuhlwani yo hambana na n'waka hi ku twa vanhu va kha va rila va ku hey ku na mukhuhlwani n'wana wa bava ku na mukhuhlwani n'wana wa bava n'wina tanihi ndzawulo mi vona yini ya no intiso mukhuhlwani i winter season nkarhi ya flu season nkarhi flu season ya mukhuhlwani so that's why where our scientists they detected that mukhuhlwani now in a different variants ufana na nkarhi loyo na covid in a variant ya omicron na variant ya alpha na beta na mukhuhlwani na this year na ina itlamala ngopfu no ina different variants one ti baba ngopfu one ti one ti kahle uga recover without even getting treatment but one ti ta ku vanhu va ta va boeka we has better va tlhela better because this some of these variants they are very dangerous so that's why lava ku byela vanhu va hina the vaccine ya mikhuhlwani ikona free of charge as better swa public a clinic ya public vanhu va hina inga chavi uya clinic na sibekela ikuma vaccine so that if you come mkhuhlwani at least ngeke nathi severe health complications especially for vanhu va hanyana mavabyi ya fana na HIV na TB na vushukela also na pregnant mothers and na vanhu vakulu va hina because immune system ya vona i compromised so ayeni in numbers to clinic ta hina ikuma vaccine to prevent serious health complications. Foster Mohale kusuka askiming khesiri swinene nkarhi wa n'wina ku va mi bule na hina khensa gedzwabye hoyi mpela Foster Mohale kusuka la askiminda kambe ke sweswi hi bula na hina kusuka ka ndzawulo ya rihanyo eAfrika-Dzonga ehansi ka vurhangeri bya Holobye Joe Phaahla va vulavula hi timhaka ta mpox veri mi nga ha tirhisi ra monkey ya ene mpela man hayi mi nga loko mi hoxa va monkey se swa hlupha hi tirhiseni va mpox hi ndlela yeleyo ku ya amahlweni enongonoko Afrika va vulavula ka Munghana Lonene FM ta ri teka riqingho rero hi twa n'wangulo wa n'we eka timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga na tolo ku hi vuya mahungwini ya misava ya awara ya n'we ncina lexi a ni mukelaka hi xo ti-voice note a xi le ku tirheni ni khomeni vayingiseri wa mina se ni ta ringeta ku teka vayingiseri va xitalo ku ya hi laha hi nga kotaka ha koho ka 0860 002543 kambe sweswi i awara ya n'we aka Maxawu a hi kumeni mahungu ya misava ya awara ya n'we na Makamuni Sandra Ntuli Munyayi ya mhaka banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula ku ve loko ha ri ka yaleyo ku nga va ku kha ku tsandza yini hi ku a ni ngo vanhu lava hinkwavo xikongomelonkulu tatani xilowa a ku ri ku ve ri va la ku korhokela hina tanihi vaaki a ku tsandzi nchumu khale wa yi tiva hongoyi kambe a yi tivi na yi tivi ni voni mavhiki mambirhi lama nga hundza Kruger khale se loko yi languta yi ta kuma nga ku timhondo i ta nyari soko ingaku i ya njiya miri ingaku i homu ncila ingaku no i wa nghala kasi milenge ingaku i ya mbuti mara i homu nyani ya famba munhu i ntiyiso yi ta va tano na government of national unity ya hina banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula abati hi twa ku hi vona ku decision let's hope abafana ximanga sweswi a va swi tivi va ta dya masi kumbe va ta dya nyama the option is there the political party yimini they are clear abafana ximanga ku va ta dya yini ximanga ku va ta dya masi kumbe va ta dya nyama hinkwaswo le tafuleni ta mina hinkwaswo fresh food no kesa vaakatiko va South Africa loko va votile hey hi dilinyana arrogant leti kesi swinene mkoti never trade with the cat veri chile ku tifilini ximanga a xi swi tivi ku xi ta kuma masi kumbe xi nga dya nyama banana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula
hela nga kwa mingisero munghana lona FM phemshambiri lexana ngona ku Afrika wa vulavula inhungu timinete ntsena ku bela wara ya 13 hlakana mingisero me phemshambiri ikeseli makamoni Sandra Ntuli Munyai na mahungu emsava ya awara ya 1 yangona mahungu ta landela sweswani awara ya 2 hloko makata ko hi hafu ku bela wara ya 1 kwa ka munghana lona FM lexi xi endlako i ku hi bela riqingho ka 0860002543 hi twa ku ri ba javulani khumano leswi va kaya ko va lava ku va murhangeri mara va ko musical list ya ku ya aka huvo ya endla milawu se loko va ko endla ka yini va hlongoriwile va cincisiwa ku yini ku tekiwa nkarhi wo tani hi ku va cinciwa va susiwa ku ya longa ku aka list ha yena tolo kan bulana nkulukumba na Professor Breakfast va vulavule hi timhaka ta ku kahle a swi ta va swi ri kahle ku va MK kumbexana va ya ka nhlengeletano yo hlawula vurhangeri hi xihatla hi ku ana keni vona lowu a nga hlongola tatana Javulani i mani ni structure xi ka MK swin'wana swa swivutiso swi nga ri ku kona tinhlamulo ta kona a hi koti mingisero me 0860 002 mpox yi ko tisirheleleni timhaka ta mati mi titwini na leti mi lava ku ta na tona sweswi hi twenini yin'wana hi liya ya vamani mi kwihi na ku twa n'we ve rin'we hi mi twela vusiwana na ku mi nghena ka a tipalamende na yini na yini ku ve yin'we mi nga tala ngopfu yin'we mi votaku yin'we mi nga tala ngopfu tirhalini hikokwalaho ka yini mi tikuma mi hlawule vavanuna ntsena mi nga ti hlawuli hi vuna n'wina a swi talanga ku mi kuma ku mi hlawule n'we vinyi mi ta kuma n'we mi hlawule van'wana vavanuna hi ni ndhava 0860 002 nokona ku Afrika wa vulavula hi le ka munghana lona na FM komandela ku haxela twi hi Xitsonga xa nhlawuliso sungula hi na ku pfumela ku ri kwala u nga ko we na we u yime ku lunga ku la ku ta twa ku u yi khomele yini namuntlha ku ri ra vunharhu hi ndlela yoleyo a hi tekeli mingiseri loyi a ri wo sungula nhleka ni ma'am aye minjhani Bucket? sesi hi pfukile n'wina minjhani Ipukile. a cancer Bucket me mfumo lo wa nhlanganelo loko va hlangana eParliament ndi vona ngazi ku swi ta hi vuyerisa hinkwenu a ku na loyi a nga ta sala handle hi mhaka ku sweswi ka mfumo lo wa ANC hi votile mara vo tala a hi treatiwa ingazi ku ho va Mazambiko kumbe mama Zimbabwe ni vula hi mehe nthirikiwile ngazi ku ni Mozambique kumbe ni Zimbabwe yika am tirhisa rito rero mi ri tirhisaka mi nga ha ri tirhisi ka ra ku ra Mazambiki na mi twa mi ta hlamusela xitori xa n'wina ni vula ku mi nga tirhisi ku ra Mazambiki mo ra vanhu vo suka a Mozambique kumbe vanhu vo suka a Zimbabwe Bucket me ntirhile exikolweni xin'wanyana ya ni tirha 16 years ku nga ri na problem ra vu 17 ku ta nghena mhani van'wana mhani lava loko va nghena hi swi vonele ku ri va na moya wa ku laha ku ta va na ku ka ku nga tirheki hi tirhile lembe rin'we na vona 2022 2023 se laha a hi sungula ku hi tirha hi nga holi a hi nga ri ti-permanent laha ende laha a hi nga sayinanga contract a ho tirha mina buti wun'wanyana se loko ta fika mhani lava va fika va ku hi November va ku ntirho wu herile hi mhaka ku ri xikolo a xa ha ri na mali se a xikolo a xa ha ri na mali se ke hi ta endla njhani hi 2018 ku te va ka Labour va fika va hi nghene hi 2006 hi 2018 va ta va ka Labour se ni ku sweswi ni nge ntirho a wa ha ri kona se mali ya heli ya blue card hi kuma njhani va ku phela len'we a mi nga rejistariwanga fambani sweswi ntirho wu herile endzhaku ka 3 days a ha ni lavi na lo ntwa swi ni vavela loko va ku endzhaku ka 3 days a va ha hi lavi a hi tiva ku ri ha tirha hi ya mahlweni a va zangi va hi nothisa kahle ku ri rini ntirho wu ta hela matamento swi ni vavela ngopfu ndi fika ni tshama kaya no kumbe va ta ni vita va ta nyika mali leya ya blue card November
December, January, February. Va nga ni viti. Leze ni fonela SGB, loko wa SGB, mina ni kombela mi nyika e mali liya mi a mi ni kokela hambi ku ri ku mo ka mi nga hoxanga nchumu i mali ya mehe ku ya hi ku la me leswi ni nga hlongorisa swona a ni swi twisisi hi mhaka ku kwalano ntirhe 18 years se luya wa SGB a ku hesesingwe ka xila mi tirhe 18 years lani ku a ku sorry mi dyoherile leswi hi nga mi hlongorisa swona a swi nga ri nawini se loko khe ni nyikeni mali ya mehe so hi ku vhele hi nga tivi ku ri tenhla hini va tele a va hi rejistaranga ya hlangana buti wun'wana a ka hawa mina nga mi pfuna i wa sankho va ri lava sankho va ku pfuna vanhu a suka a ya le ka labour a fika ka labour a vula swilo swa nga vulavula swona se va ku vanhu lava a vati hi famba hi ri thwini na buti luya loko hi fika le hi hlamusela va ka labour va ku hi nyikeni vito ra phone ya principal va n'wi nyika hallo principal la hina mani na mani a ku na me vanhu va valava a ni va tivi se luya wa ka labour a wu va tivi loko u nga va tivi a wu va xongolela yini a ku mente ntirhweni va ta vuya hi March se a ku leswi n'hweti va ta vuya hi March mali leya 3 months va tshamile we a wu va holela na se a va jiki va ta haleni a karhi a khahla vhele hi loko ri xa mundzuku nampundzu hi tiyela le xikolweni loko hi ya xikolweni a fika laha a ku sweswi mi vuyile sweswi mi nga vuyi 18 years ya n'wina a ya ha tirhi va yi cukumeta na mali liya a mi hola ya cinca milawu hinkwayo la a ya ha tirhi milawu leya n'wina me ni swi vona ku leswi ta ni tikela 18 years va cukumeta mali ya cinca milawu ya cinca ende leswaku mali luya swi nga endlaka nkarhi wun'wana na wun'wana a hi hlongola se me loko hawa swi kahle mintirho wa n'wina a na ha wu lavi mhaka ku leswi ni swi vulaka me la ta huma ni khome 18 years ya mehe ni ta kota ku va ni vulavula na 18 years ya mehe se makumu hi vuya hi ti fambela se sweswi mhaka hi ripotile ka CCMA loko hi ripota ka CCMA yi te hi hlwerile mara va ta hi hlamula a hi swi tivi ku va ta hi hlamula na me mbilu ya mehe yi vava hi mhaka ku me ni tirhile a ni nga tirhi ka munhu a ni tirha hansi ka mfumo 18 years hinkwayo va fika va ni hlongola va nga ni hlongoli kahle se mfumo wu ri yini kumbe nawu wu ri yini nawu wa Afrika hi swilo leswi va nga ta hi endla swona nemetweni inkomo se mhaka leyi vo fana na MEC va ri yini na loko no kuma tinambara ta MEC kumbe la MEC a nga ko a ni ta ya mehe ni ya n'wi hlamusela ni vulavula hi xirilo lexi me ni nga na xona hi mhaka ku ri mehe a ni treat-iwanga kahle na sweswikolweni na huma ku vhoteni ku ri vote ya mehe yi ta kota ku ni tirhela leswi nga hlangana MEC ni vulavurisana na yehe a ni hlamula mhaka ku ni vhoteni nemetweni ende ma swi vona ne ntirhwana a lowu nga hela swa ku va ku byela sweswi ku huma u famba ndzhaka 3 days a ha ku lavi me a ni swi twisisi ku la ni khomeka kahle nemetweni inkomo se la mi pfuna budget ku me ni nga endla yini mhaka leyi n'wamnghenela so n'wi mi byele muhumelerisi ku mila ku vulavula coalition mina sweswi na hala ku twa loko mi ku ANC loko va votile mara leswi se mi hlamuselaka swa n'wehe a ka ha ri ANC a ni le ku tivuse ku ANC yi nghene kwihi ka mbulavulo lowu nga mi ngete mi lava ku pfunaku sweswi va nge mfumo leyi ya hlangana ne a yi hlangana kumbe a hi ta kota ku va hi pfuneka mhaka ku ri a hi khomekangi kahle mfumo leyi loko yi hlangana lowu veka vito kumbe bele ma swi vona hi ta kota ku va hi pfuneka nemetweni inkomo sesi nemetweni ya ka MEC hi la tlhelo ke ri ka laha hi nga kona na MEC hi la ntsungeni ehansi van Rensburg Street hi ko mi kota ku kuma MEC a ni tivi ku premier a na ku vula vito ku premier mani okay a ni tivi ku premier va ta tivisa rini MEC stavo se premier loko va tivisa ti MEC hiko mara na namuntlha sweswiwani ni vulavulaka na n'wina MEC
ka ha ri MEC Mavhongoloruli Ramakhanya hi vo va nga MEC wa dyondzo ku fika loko va tshamile va ta tshama hi Ravuntlhanu ne loko vo tshama hi Ravuntlhanu ivi ku va na premier wuntshwa kusuka kwalano se ku ta va na MEC va ta hi tivisela ti-MEC ku ti-MEC ta vo ti ta fambisa ku member of the executive council kambe ke a hi ku timingiselo mina 0860002543 hi ndlela leyi timhaka leti ta unfair dismissal na ku va vanhu va hlongoriwa swi nga ri nawini kumbe swi nga fambi kahle hi leswi minkarhi ku tala hi tshamaka hi vula ku na tindhawu yin'wana a yi fanele yi kha yi tirha hi ku hi teka ku pfuna vaaki kambe yi le ku tirheni ku nga ndhawu leya vatirhi na mintirho na timhaka ta va lava hi va fanele va tiyisisa na ku vona leswaku va tiyisisa ku vanhu va khomiwa tanihi vanhu lomu mintirhweni va byeriwa kahle swilo loko ve hambi wo tirha 20 years kumbe yini loko ri ku matirhelo ya wena hi wona lama nga ta ku i va na blue card a wu vi na blue card masibo na kwala ka nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga va koho lava va tirhaku swi tiveka ku siku va fambaka namuntlha a nga ha kumi nchumu a nge hi kumi na peni a ku ri na nchumu a nga ta ya na yo kaya mina na va le kaya va nga zi va ta vutisa ku a leswiya ku a ku na nchumu va kha va tirha kwala ni nga koho se swi lava loko mi kha mi thoriwa mintirha mi swi tiva ku mintirho ya n'wina hi yihi yi languteriwe yini veri mi ta languteriwa ku va mi tirhisa ku yini swi ta mi olovisela swilo swoleswo a hi amukeleni n'wana mingiseri loyi ni hleka malume ntokolo nguluveli ya hi nga yi phamela 30 years hinkwayo yi dya yi nona se ya xaniseka manje malume ni lava ku ta vulavula ngopfu hi coalition government a ni ta na malume va ri ndlopfu liya hi phemelana hi hala hina hi ri hayi nguluveli liya se yi none ngopfu Emhlakazi malume ni lava ku ta mi kombisa hi ANC na DA loko to nghena ka coalition ku ri trust relationship ya vona yo forjariwa hi ndlela leyiwani malume loko mi tsundzuka ku ri DA yi tshame karhi yi celacela ANC nkarhi wa ku leha ku vhakacha ka president wa Russia la tikweni ra hina DA yona a yi ri in the forefront ya ku ANC yi fanele yi meka sure kumbe president yi fanele a meka sure ku ri president Putin va khomiwa ni tsundzuka wun'wanyani ka xitichi xin'wana a kombisa a vutisa ku John Steenhuisen i ta tsaka hi ku South Africa yi khoma president wa Russia a sitting president for that matter ivi Russia yi ta susa nyimpi a Afrika-Dzonga na a ku a ni nge tsaki lero a ti contradicta mara ka coalition malume swi ya ku tikeni ngopfu swilo a va nge koti ku va manejana hi ku na yena Steenhuisen a nga ti manage managiwa halaya ka vo Tony Leon na va mani hi le ndzile so i teka ti-instructions va ta n'wi nyika ti-instructions leti ti nga ta hetelela emakumu ka tona ANC yi tikuma se yi wini lero ANC yi teka a biggest risk that has never been taken hi munhu un'wanyani ku va yi tshemba vanhu lava yi swi ku ri va yi cela every day a hi languteni ka case deployment va te va lava ku tiva process ya ku a va swi endlisa ku yini and loko va ta tiva va yi tikhoto khoto yi va grantini ku ri ANC a yi humesi maviti malama kumbe process va nga swi endlisa xiswona na sweswo loko se va ta va ri ka coalition DA yi ta va yi rivele hi leswiyani na swa case deployment yi ta va yi nga rivalangi ma swi vona lero leswi hinkwaswo malume swi veka tiko ra hina a hansi ka risk leyi hi vonaka a Tshwane hi vonaka a City of Johannesburg ya ku coalition yi nga ri ku hi tirheleni hi ngo kaya namuntlha loko ku nghena this one va ku i meyara munduku wa humesiwa possibility ya ku ximanga lexiwa lexi nga vulavula hi tatana un'wanyana a ku ximanga a xi ta dya masi kumbe xi ta dya nyama ku ri xi xaniseka ku tlula mpimo yi le henhla lexi mehe a ni voni nga ku a xi ta yi pfuna ANC ko va ku a ni mavandla ma ku fana alliance ya vona ya ku fana na vo COSATU na yona a yi kaneta khale ku yona hi yona yi teka ku ti-decisions ta ANC mara namuntlha se ya humela rivaleni ku ri hayi na DA a hi yi lavi se loko mi nga yi lavi DA mara a hi n'we mi taka ku ti-decision tshikana va teka ku ti-decision va ku va lava DA mara a hi humeni ka yaleyo ni mi kombisa ku
loko ANC ayo tshama ahansi na tatana Zuma yi tshama hansi na tatana Malema hi ku Malema wa kombisa ku vele ku vulavulelana hi n'witini deputy president a nga kombisa ku they are in talk so loko a vo tshama hansi tatana Zuma malume va vulavula ku nga nesiwi ti-egos ta president ya hina na ti-egos ta former president ya hina Jacob Zuma a ku lunghisiwi laha swi nga onhaka kona swilo hi ku mehe lexi ni xi vonaka lexi tsundzukaku vandla leri ri fumaku na MK ku na ku tshama hansi ku vulavuriwa i ku swa ku hlampini a ku koteni ka vona va nga va lava teka siti ya vupresidente loko va teke siti ya vupresidente va kota ku va tirhisela kumbe ku revenge aka leswi va nga vavisekisiwa xiswona ende a hi swona leswi hina tiko hi nga langutaka ka swona sweswo loko ku ri ku tatana Zuma na vona a va hi teka serious after loko va ta va votiwe hi vaakatiko a va fanele vona va ku ri no it's fine a hi yini amahlweni let bygones the bygones va va na strategy xa vona xa ku va tlerisa ximanga lexiwani ku ximanga wo tlela ni kota ku ni nghena ku sani ni ngheni ni ta ku kometa mavala ma mina ku ri ni vo mavala ma njhani ma swi vona ko va ku malume ene loko mi kha mi komba mavala phela se hina hi le ku hluphekeni mara xilo lexi ANC yi fanele yi xi tekile malume lexi mina ni vonaka ku a ku ri xa ku antswa a yi fanele yi teke layeni leyi nga tekiwa hi Israel ya ku ri a hi tlheleleni aka ti-election hi ya sungurisa hansi hi ku vanhu lava va nga va rhandzela hinkwavo va la ta va dya va ka va hanya a va nge va tshiki loko EFF yo nghena na yona yi ta va yi na strategy xa yona xa ku hela va delana na ANC loko ku nghena DA na yina strategy ya yona MK vele swa tiveka swo ku a va twanani at all so hina tanihi vavhoti vanhu lava hi nga va vhotela va hi veka kwini na ka mundzuku loko hi ya fika ka 2029 hi ya va trusta njhani ku hi votisa ku yini because now a va hi teki serious na a va ti teki serious vo hi voxe a hi ngheni ka government hi nghenela ku dya hi nghenela ku serva vaakatiko loko ku ri ku vo a va twisisa ku va la serva vaakatiko malume a va fanele va make sure ku xo sungula va respecta tivhoti leti nga va votela ku ri ti va nyike matimba ya ku a va yi aparlamende kumbe ka homa ya ku endla milawu va ya tshama va fika va nghena laya va tshama va fana na EFF yi ngo lo humesiwa hi ku biwa lembe rin'wanyana hambi yi biwile hambi loko va kokiwa ni nga ta swi veka rhongo ivi se ni correctiwa vula ku loko mo kumeka mi ri na xibamu xo ka xi nga ri xa ntiyiso naswo swa khomeriwa se swi vula ku na swin'wana swi nga ri ku ndliweni swona a swi le ku endliweni a ni vo maybe va langute timhaka ta mali va langute timhaka ta mali swa ku laha tikweni swa ku corruption yi famba njhani a va hi ngheni mina ni byela ku ri exopo leyi tele swibamu sweleswo i xibamu i tlimbi straight i tlimbi loko xo wa laha hansi mi ta ku xo straight kuma ku ri kun'we andle kuma ku ri munhu a nga xi tivi xibamu xa straight ne xibamu xa ka xi nga ri xa ntiyiso ni xo ka xi nga xa ntiyiso a ndzi byeli leswaku hi xilo xa ntiyiso laha ku ri toy straight mara ku ri xo xibamu xa straight and swa ku ri vanhu va ku tala loko a vona swa ku ri maybe ro ta famba a khome nkozi u ya famba a xava xilo xa va ri 1.5 laha China mall laha ene xivutiso ku ta va ku loko xi ze xi va 1.5 ku durha yini ku lava ku ndliwa va lava ku fikelela yini swi vula ku na lava nge ri ku xi xaveni swi le ku xaviweni khala ka swibamu leswiya swi le ku xaviweni business le ku fambeni hi swo swibamu leswiya loko ni langutisa mavona like a hi kuma ku ri mo kume emaphorisa ne lava maybe va kumaka vanhu lava khomaka eminkwerhu ne majority ya swibamu leswi va swi kumaka mi ta kuma ku ri maybe vo kuma swimbirhi swa ntiyiso mara leswin'wanyana ku va ku ri tithoyi a ni loko maybe munhu wo fika a xi brida endzhaku ka mehe kumbe mahlweni ka mehe a ni xi vona swa switirhi a ni xi voni swa ku hi xona ni tivisa xibamu kumbe xana i thoyi na ma swi vona swo bo mehe ni chava ni ku xo xibamu xa ntiyiso ka i thoyi ma swi vona neme 20 bote Enkom 0860002543 nongona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM Bongani Qivi iri mina ni ri valungu a va vuyi va ka hina vona va hi xanisini hi karhele Bootpep a ku tshama ku va na mutlangi wa bolo va ku Jokoni ya Qivi a ntivi kumbexani no swi katsa nga ri ku tshama ku va na mutlangi wun'wana wa bolo a va ku i Jokoni ya Qivi 0860002543 Obringwenya uri ANC a yi hlamuli mavandla ya kahle ku nga ri vo MK a va tivi lexi va xi lavaka i Obringwenya amanyeleti a Seville bote a ni swi tivi ku miri ANC a yi hlamuli mavandla ya kahle
hayi ku hlawula ni yi hlamula mavandla ya kahle hayi ku nga ri vo MK obringwenya kusuka la manyeleti minjhani la manyeleti tshame siku rin'wana rhurheriwa laya a manyeleti ni nge vuli leswin'wana kama ya mi tumisela man 0860002543 nongora ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene na FM makomba ndlela eka ku haxira Xitsonga xa nhlawulo ku sungula khalanga loko Jacob Zuma vo pfuka munduku na mpundu va tshikile ta ka vandla ra MK mi vona ri ta ya mahlweni mara hikuva mina ni vona onge vanhu a va nga voteli vandla kambe a va votela munhu arets tipolitiki ta tiko leri i Botswana Mabasa u tirhise Mathebula DP rsabc.co.za nokora ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM a hi tekeni na loyi nhleka njani pfukeli boto mina minjani n'we pfukini man Okay. mina ku lava leya coalition leyi ya ni ku hayi mfumo wa vona ngo a wu vuyi Buttpet hello wu vuya kwe papa ya va tirhisana na vandla ra leri fumaka ra ANC hi mhaka yini hi mhaka yo Buttpet sweswi swilo swo tala swi onhakile laha tikweni na ku mi nyika xikombiso hi xin'wana xitsongotsongo ngopfu langutisa sweswi loko mpfula yi na laha malokixini ku na swilo leswi vitanaka va ri i ti-storm water a swi tirhi Buttpet khapa mati ya ya ku fika tinyonga leti ku va mfumo u tsandzeka ku endla mintirho va thola vanhu lava ku va tirha ku pfula ti-storm water va ti cleana evutomi byi ya mahlweni mara va ta ku byela ku ri ntirho wa kona va ha tirhisa swa tendering system ene ku ve ku va dya na vanghani va vona se loko wu ri wa valungu a wu vi na tithenda loko wu ri wa valungu Buttpet hayi va ta veka tihlo va ta kota ku tlhoma na matihlo loko karhi ku tirhiwa ku lava va tirhisa njhani lava va tirhisa xinjhani no na mithu se hi marito man'wana n'wina mi ri tenda a yi fi ya va dlayi tendering system leyi yo endla ku vanhu va nga kumi vukorhokeri laha matikoxikaya na le matiko dorobeni mi vula ku va nga pfala phayiphi ya mati ivi va tisa tenda yo rhwala mati hi tilori ne ntiyiso a va nga endla swilo sweswo makhomureti a va ha tshembisi ne mi twini botomani khesi yi hlayisekaka so Buttpet a mi ri na ntumbano kusuka laha a Clearvalley kusaka ku rizaneni inkomo 0860002543 Buttpet swibama leswiya swa titoy swa khomeriwa hi ntiyiso kambe loko hi va khoma a khoto va ri va lava vumbhoni bya ku a swi ri ku khomiteni ka crime loko munhu wu n'wi kuma a ri na xona wa n'wi khoma kambe loko ku ve a nga ri ku xitirhiseni hi nkarhi wolowo nawu wa n'wi humesa n'weveriye 0860002543 na ri teka riqingho rerani andaka leswi tanana leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula khume nhungu timinete ntsena yi nga se ba awara ya mbirhi mahungu ya misava na makamoni Sandra Ntuli Munyayi kusuka walano hina lavaya hi ya ka nongonoko dzuma na mina mdami ra Ike Ngobeni fambisana Mchangana hi ndlela yaleyo a hi ku timingisela mina kahle timhaka leti ta ti tenda leti a hi kova ko kumbexani ni la ku khoma kun'wana ni la ku vulavula hi swin'wana mara loko tenda yo va ku ha ya ha ri kona ni va ku tenda ka ha ri hava hi vanhu veri va na mabindzu va na tikhampani mara tikhampani to endla yini a ti ndli nchumu ko va tenda masivo se loko a ku fika va ku tenda yi fini hikuva hambi tithishu tinene a ni swa tiveka ku na khampani yo karhi yi endlaku tithishu ku ya tsariwa kwala va ku wena va tikhampani hi ngo lava tikhampani ta 10 kumbe ta ngani ti nga ta yisa tithishu a Limpopo kwihi naswo ivi va suka ka sweswo va ya kwele loko ku xaviwa movha va ya kwele mara hayi i ta twa ku ku na tenda ya ku a ya xava timovha a xava i twa xitsalo xexi ni nga xi khoma xexi ku nga pondo xi ya xaviwa xi apiwa ku na ku makete loko va na laki xi nga xavisiwi 10 rand mara swi nga endla va fika ku xitsalo xexi i 200 rand xi ri xitsalo xexi i ka ngani vanhu va kha va dya vuswa bya va 500 rand ku ve loko va byi xavile a byi fiki na 500 rand hi tithendara
hi fike njhani ka tithendara vanhu hi yo mhaka Afrika-Dzonga ku ri na timiliyoni to tala se hi le ku faneni na Zimbabwe yi nga na timiliyoni to tala mara vanhu vo tala va ri swisiwana a na swi pfuni nchumu phela ku va hina munhu wun'we a ri na ma tsundzuka ka mali wa state capture wa nkulukumba wun'wana va ku va teka va asset forfeiture unit va teka timovha ti ze ti va 11 ti va ti kha ti ya kwihi ni vula ku zwi xava timovha ti nga ri tibaki nga ta ku ti ta va ti kha ti rhwalela leswi ti ndla leswi sports car so hi veka hina a swi antswi ku tirhiwa vanhu va thoriwa vanhu va tirha swi tiveka ku ku na ndzawulo hi leyi ya treasury yo yi xavaka swilo loko va ku swi tisiwa swa tithendara na a hi amukeleni n'wana mingiselelo hi nhlekani a nga ha ri kona 0860 002543 i 15 timinete yi nga si ba awara ya 2 a hi ku twimingiselo wa mina i nhlekani a ni nga prosaka loko na ha yimele un'wana laha mingiseni ma ni tlhelela ka x la ni twa laha ni tirhise email a ku ri Floyd Chauke loyi a kombisa timhaka leta ta swibamu leswiya swo ka swi nga ri na veri ni kombela nambara ya mhani lava ya va hlongoriwa 18 years ni ta va pfuna ni mi va pfuna hi swa mampela mi va pfuna hi swa mampela kambe loko vo vuya hi ta mi nyiketa nambara ya koho a hi na yona la a hi na yona mhani veri va lava ku mi pfuna n'wina va hlongoriwa 18 years n'wina mi ngete mi lava ku ya aka mi lava MEC veri va lava ku mi pfuna ku na mingiseri laha i mutivi wa nawu va ri va lava ku mi pfuna se ti hlanganiseni na hina mina na muhumeleri nomboro ya mi yi dume ngopfu na ya muhumeleri ti dumile mo famba mbutsavutsa va ta mi nyika va mi hi rhumela nomboro ya n'wina hi kota ku nyika nkulukumba kumbe nkulukumba kumbe eka mi nyika nkulukumba mavito lama ma wela hala na kambe va suka ka Matsilele Artenis ya la Mbombela la na mi vona la Mbombela se veri va lava ku mi pfuna se a hi ringeteni ku hi pfuneni ku lava mhani lava va nga hlongoriwa xikolweni hi kota ku twa ku impela ku ndleke yini okay ya Colin Khosa i hlamurile xivutiso lexi a ni nga vutisa ku a ku tshama ku va na mutlangi wun'wana va ku Jokoni ya Qivi a tlangela Muroka Swallows ya khombo ra ko hundze misaveni ongeti moya wa yena u nga ya mahlweni u etlela hi kurhula hi ndlela yaleyo 0860 002543 hi loyi un'wana nhleka Pupet mbuto mina mpfukeni hi pfukile njhani hi pfukela khensa swinene loko mi hi bela riqingho mi ri yini n'wina ni pfumelelana na n'we loko wo va na mfumo a ni ri mfumo i vanhu swilo swi nga hetelela swi tshamisekile ku hungutiwa ka swilo swi amvulavula hi swilo swa tithenda no la ku kandzanyana katsongo swi nga endla ku ri vanhu va ku tala va va ri na mintirho ivi employment rate liya a hi ku yi le henhla ngopfu yi ehla because na vo lava tithenda lava la xikarhi ka vo ku va ku ri na vatirhi lavo ka va nga hakeriwiki swona hi ndlela leyi nga fanela van'wanyana lava nyikiwaka tithenda leti va tlhela va baleka mi twa van'wanyana va vuya kwala moyini va ta complaina ku ri a va se hi hakela hi va tirherini 3 months hinkwayo eka yo a va hi hakelanga ene na va lava vo tsutsuma ti-project ti nga helanga a va khomiwa nandzu la South Africa ku munhu a endla project yi nga heli a hi nandzu Butpeti South Africa a ku na nawu sweswiwani coalition leyi fanele va yi ri koho ka va lava nga ta ya sayinela marriage certificate ya vona lexi hi xi lavaka ngopfu or mehe hi sayiti ra mehe mavonelo ya mehe hi xi langutaka ngopfu i ku la tikweni ku hetela ku ve na nawu because sweswi a ku na nawu hi nge koti ku hunguta vugevenga ni nge vulavuli hi ku hi byi heta ni vulavula hi ku byi hunguta hi nge byi hunguti ku nga ri na nawu vanhu va tele sweswi va Butpeti va ku ta hi le handle vo ka va nga ri na maphepha lama nga tshamiseka ku va va ri la tikweni va byela hi le vugevenga bya xiyimo xa le henhla ngopfu ene lebyiya bya tihanyi ta ku mi hleketa ku ri munhu a nga na mbilu kumbe ti-feelings ta ku twela munhu un'wanyana loko se munhu lava mi ya n'wi kuma kwihi ti-fingerprint ta vo tikweni se tiko ra hina a ri se va na nawu so lava va nga le ku engageaneni sweswiwani vukati bya vona a va make sure ku ri loko va sayinela
marriage certificate liya tiko ra hina a ri vi na nawu na loko ku ve hi mpela a nyenyelela South Africa loko swi ta ka mhaka ya mintirho loko vo va va fambini hi mpela lavo ka va nga ri na maphepha ya right swi ta hatla swi tikomba ku ri hi mpela ma South Africa ha nyenyela Nametwe ni kesi ni butete kesa mina papa thank you aye 0860002543 kambela vukorhokeri bya masipala byi na nkoka swinene eka ku tisa vuhlayiseki mbasiso na ku tirha ka doroba ra hina hi ku hakelela vukorhokeri bya wena bya masipala tanihi mati u endla vuvekisi eka vumundzuku bya mphakelo wa mati eka doroba ra Johannesburg ku hakelela vukorhokeri bya wena a hi hakelo ya ntsena kambe i ku tinyiketela ka wena eka ku tisa vumundzuku lebyinene a hi yeni emahlweni hi hlakulela vumundzuku lebyi vangamaka hakelo yin'we hi nkarhi wun'we hungu leri ri tisiwa eka wena hi Johannesburg Water vaphakeri va mati lava ku khathalelaka xana wa vilela leswaku ndzindzakhombo wo lahla wa durha nakona u na swilo swa ndyangu leswi u fanele ku swi tsarisa ndzindzakhombo wo lahla wa RFA ku nga RFA funeral cover i nhlamulo ya wena u nga ha tsarisa swirho swa ndyangu wa wena hi 10,000 rand kususela ka 35 rand ntsena hi n'hweti SMS rito RFA ka nomboro 43366 ku tsarisa i RFA eka nomboro 43366 RFA funeral cover i ndzindzakhombo wa wena na ndyangu wa wena RFA funeral cover xiyenge lexi nga le nawini xo phakela vukorhokeri bya swa timali banana leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula hi laha hi nga kona mingisiro munghana Lona FM ku tisela nongona ku Afrika wa vulavula eka ku haxela wona thwi hi ri na ku pfumela ku ri kwala nga kona we loko ta na mhaka u la ku angula ku fana na loyi nhleka papa Pfukile i pfukile minjhani hayi pfukile man Mashindi ni kombela ku pfuna mhani lava va nga nghena va thavaku va hlongoriwile ni twe va vulavula hi mhaka ku a ve CCMA va fike va jikisiwa va ku va hlwerile mali reported ni mingisiro lexi a va fanele va endle xona laha ku na loko i hlwerile ku ya ka CCMA hi swivangelo swo karhi va ku nyika tifomo u kambe kumbexani kumbe a ma ha va twanga a va te va tlherisiwile va te va ta va pfuna va vuye va ku va ta va pfuna hi mhaka ya ku a va byela ku va hlwerile se so yaleyo yi hundzile that's why ni ku na sweswi a va fanele va byele ntiyiso ku kundzisiwa ku yini a wu jiki va ku va ta pfuna hi nkarhi walowo na muyimeli wa wena ku ri u fambe na yini yona ni kwa tifomo i fila for condemnation se loko u fila for condemnation u nyika swivangelo swa ku why i hlwerile then bargaining council kumbe CCMA ku va yona yi tlhela ku swivangelo swa ku va wena u hlwerile masisi ku na tikesi to tala ta ku fana na leti ti nga kona mo special ka vaakatiko hi mhaka ku a va na vitivi ngopfu bya ku loko u kachiwa u fanele u endlisa ku yini for example botet ne ku na vanhu vo tala va nga mintirhweni sweswiwani mi kuma ku u tirha a nga na contract ku loko u tirha munhu un'wana na un'wana either va ku nyiketa a fixed contract or a permanent contract and loko va ku nyika swilo sweswimbirhi wa sayina u pfumelelana na mutlachi wa wena ku u ta tirhisa ku yini UIF ya wena yimise ku yini se vanhu vo tala va le ku tirheni va karhi va kokeliwa UIF leyi yi nga tlheku yi ya ne le ka labour and mi kuma ku munhu wa kona a nga na vuxokoxoko bya munhu loyi a nga n'wi kacha hi mhaka ku na contract a nga na yona matwisisi and mi kuma ku tin'wana to tala i ti-contract leti ti tlhaku ti nyamalala mi kuma ku vanhu vo tala va tirhe malembe yo tala se tikhampani ti fambini loko va ka labour va fika kuma ku a va nga rejistiwanga se swi na nkoka ku loko munhu a kachiwa a make sure u sayina contract whether it's a permanent or fixed a tshama na yona ka position ya yena ku loko fika ka swivangelo swo ta swi ta kota ku tiveka ku na loko va fanele va n'wi caca hi xivangelo xihi ene xin'wana xo hetelela phete loko munhu va n'wi caca i fanele a kuma xilo lexi va ngo i dismissal letter matwisisi kusuka aka human resource ya khampani leyi a tirhaka yona se tikhampani to tala mi kuma ku i ti-fly by night va hava na human resource so wo tirha nje that's why sweswi mhani lava va tikuma va ri ka xiyimo xa so hikuva a va ha tsakele ku vele ku tirheni for that 18 years va nga ha lavi ku landzelerisisa leswaku ve le ka fixed kumbe ve le ka permanent contract my cases nimetweni papa nimetweni se loko ri swa kotekana
abatheleli loko ri ka ve ka system kumbe aka bargaining council abatheleli va fika va ku lava apply condonation ya ku va ni hlwerile kutani ta reporta mukachi wa mina ku va ni karhi ni hlongoriwile swi nga ri nawini ivi va tlhelela aka labor department va ya kombisa ku a va kokeriwa mali ya so hikuva va ya na ti-payslip tinharhu ta ku hetelela leti kombaku leswaku a va kokeriwa va nga swi kota ku va endla ku va pfulela na mukachi wa vona case ku a ya hlamula ku mali leyi ya UIF a yi yisa kwihi inkombo to Nametel Papa ni Khensini Amen. Aye. Inhlalo tumela thinga seba awara ya mbiri. Hey, natsaka. Ay, kare. Toilet time. Ifikini. Let's see no choice. So vula tsena sweswo ku na tlumba ku nga ri khale kambe amukele nun'wana mingiseri lo nhlaka ya aka na munhu la 0860002543 nongora ku Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela eka ku haxela wona hi ri na ku pfumela ku ri kwalo nga kona we wa khawata na n'wangulo wa khawata na tlhelo rin'wani wa khawata na mavonelo wa khawata na miehleketo yin'wana hi ku kavula hiyo hi lava ku yo miehleketo ku ya hi pfunana ku anamisa miehleketo hi ndlela yaleyo pfunana na vala va mani lava vo hlongoriwa loko mi va kumini mi ni byela ni ku va laveni a va ni foneli hi kota ku va hi lulamisa ku na van'wani va ka Matsilela lava va lavaku ku va ta kota ku va pfuna se ku va ta kota ku va pfuna swo vula ntsena ku va fanele va hi tihlanganise na vona kumbe hi va kumini ivi hi kota ku vona ku va nga pfuneka njhani inokona ku Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi ku ti wena ku n'wangulo we wu ri yini eka timhaka leti kumbe tihi leti u nga va ka u ri na tona nhlekani lowu ngopfungopfu loko hi kha hi languteka timhaka ta hi kota ku vona ku xiyimo xi fika kwihi ka timhaka va ri leyi ka timkateko mara liya ka mpox a yi yimelangi ke kumbe swo yelana no kotlana ka switch from mpox to mpox monkeypox to mpox no vutisa butpet mi nga ni vambi a ni vambi mina na mina ni tirhisa yaleyo eka timkateko tirhise mathebula GP ka X a ni vula sweswo na meku leswi ni nga swi kuma i ku loko ka hi vulavula na ndawulo ya rihanyo va ri rito leri ra monkeypox ri na stigma ri na ku nyenyemukana kumbe ku hlekulana hi roho se ku fana le ra corona matsundzuka corona na nawe fike va ku corona hi nga yi tirhisi a hi tirhiseni COVID-19 a ku ri mhaka yale ya ku hi mhaka ku vanhu a va vula ku i vuvabyi bya hala ya corona leti ku nga byi nga sungula ku tumbuluka kumbe ku tiveka kusuka koho se na la hi fike ka xiyimo xexi se ve ri tirhisani mpox ka timkateko a ni vambi munhu a hi amukele lu nga ri vikiseri lo hlekani Aye bothata. Aye. Minjani? Hi pfukile hi nga vona. Hi pfukile na nghena ka leya collision leyiwani. Leya collision leyiwa ku ta va na mihlolo laha hi ta fana na lexiya xa yinani lexiya xo famba na vusiku leswi va ri hi mangedyana. Hi nge swi tivi ku wela kwini hi wela ka xiharhi or xinyenyana the way loko va hlangana na DA hayi ku ta va problem leyikulu. Hi mhaka leyiwa DA yi ta tona yin'wana milawu yi khansela yin'wana ka leya khale ya tiko so a ni swi tivi ya fana na yini kwalaho mara ku ntwe ni mi yingiserini kwalaho ni se hayi ku ya ku tikeni swinene kwa collegion a na ha tivi no ku ta va mfumo wa njhani wa masiku lama mara hin'we mi nga va vhotela swona yi nga va vhotela mara hin'we mi nga te mi va lavisa sweswo mi lava va ri coalition loko collegion ya fanele ku tinga dya leswiwani nge swi hi wela ka xixi or xinyenyana hayi ka tika kambe lava va tirhanaka na swona va ta swi lunghisa mani n'wina swi tshikeni mi nga vileli lava ku na vanhu lava va nga langutana na swona va nga ta teka swiboho se va lava hi vo va nga ta vona ku hisa ku yini mahlweni mara ANC ya ku wela ka mangedyani yi nga swi se yi wela kwini ni mi twile papa ni khensini swinene ni ri hi swona mfanele ni makusinukela tshembisa
nukeri hlayiseka la Thembisa la I can't va ri vanhu ku lo na hetiwa timhaka ta ku va ku Gazankulu ya ha ri kona vanhu hinkwavo va le Gazankulu va vhe va ya tshama Thembisa a ni tivi ku swi na ntiyiso ku fika kwihi kambe a hi gimeteni kwalano un'wana muyingiseri i ni vulavurisa hi timhaka ta ku ni te ka un'wana muyingiseri a kha vulavula hi ku Mozambique ku why ni ku hayi a swi kahle hi ku lava humaka Nigeria miri ma Nigeria lava humaka a Ghana miri i ma Ghana kasi why mi nga vuli ku Mozambique okay bulani ku Mozambique bula manga misava hela na manga moni sandara ntirho nongoro ka humile siwe hi Ncindani Eric Mavasa ni kalanga Pet Mathebula hlayiseka ni mako Sandra Ntuli Munyayi i nkarhi wa n'we ya axi mahungu eka SABC ya tiyimeli ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi mahungu na